Abo hwnkhe tamni bagwi chwng bill to chwng pass khai rohorkha chini ADC o. Abo tabuk borok thangwi kwchaino sabo pass khaikha khe chwng abo Greater Tipraland mano, abo wngkha chini chobani kok, chwng teibo thansa wngnani kok. Phiyaba takhuk tei bukhuk song, chwng ageno sao, Tipra Motha ADC o haphang phaimani loge loge no somosto chini problem, somosto chini dabi, aswk bosor chwng kusupjakmani, swklwkjakmani, bui bai satokjakmani, butharjakmani, romphrejakmani chwng justice maya wngmani, waisa bai no miracle hai khaiwi, Alladini chira khai khai chwng waisa jang khai chwng somosya no somadhan khai man glak. A somosya ni somadhan no 71 bosor, 72 bosor romwi chwng je suson, sason khaijagwi tongmani, o ha-o chini yakung bachanani thai kwrwi tongmani, chwng majority ni minority wng thangmani, microscope wng thangmani, aboni ekmatro muktini lama je chini okra chakra rok swkangni simi ni khorang tisai phainai, aboni bisingo chini oro tongo, chini o takhuk okra Chittaranjan, chini sir Chittaranjan song o kokno twi choba khai phainai rokni bisingo takhuk tei bukhukno Tipraland, Greater Tipraland. Chwng tabukbo feel khaio, ADC haphango sorkar achogwi ang EM wngwi chini sir Chittaranjan tei chini joto EM rok, CM rok chwng achogwi. Chwng file swi phuru bo muitu narogo, chwng project swnam phuru muitu narogo, chwng chini scheme swnam phuru muitu narogo, unless and until o somosya rok chwng lama swnam bai mayani, twi khan bai mayani, chwng joto borok rokno chakri naharwi mayani, chini manthai rokno chwng supungwi mayani, tamni bagwi maya hwnkhe o ha-o chini full fill sason kwrwi, o hani bwsarok hano sason khaimiyani bagwi, o Tiprasa rokno chwng sason khainani khomota chini thani-o kwrwini bagwi. ADC Sixth Schedule ni mutabek ADC khai rijak kha chwngno. ADC khai rimani se chwng tabuk phai sai mano, chini EM, chini MDC rok chwng jotono tabuk sai mano. O ADC no tamo khe toni kha? O ADC no rajya sarkar, kendriya sarkar tamo khe toni kha o ADC no? O ADC no mungsa phan kwrwi khe toni kha. Only 584 koti budget bosoro chini 500 koti taka no chini joto kormochari rokni beton thano 84. Chwng chini scheme swnam phuru muitu narogo, unless and until o somosya rok chwng lama swnam bai mayani, twi khan bai mayani, chwng joto borok rokno chakri naharwi mayani, chini manthai rokno chwng supungwi mayani, tamni bagwi maya hwnkhe o ha-o chini full fill sason kwrwi, o hani bwsarok hano sason khaimiyani bagwi, o Tiprasa rokno chwng sason khainani khomota chini thani-o kwrwini bagwi. ADC Sixth Schedule ni mutabek ADC khai rijak kha chwngno. ADC khai rimani se chwng tabuk phai sai mano, chini EM, chini MDC rok chwng jotono tabuk sai mano. O ADC no tamo khe toni kha? O ADC no rajya sarkar, kendriya sarkar tamo khe toni kha o ADC no? O ADC no mungsa phan kwrwi khe toni kha. Only 584 koti budget bosoro chini 500 koti taka no chini joto kormochari rokni beton thano 84 koti taka bai chini project implement wngnai, development work wngnai, abo bai de Tiprasa rok mukti mannai, abo bai de Tiprasa rok hamnai, abo bai chwng mungsa khai maya. Ekta municipal corporation ni budget nai di, borokni lama nai di, borokni twi ni sep nai di, borokni current ni sep nai di, school ni sep nai di. Bharat borsho merger agreement wngwi Tripura state C category ni state wngmani yagulo chini ADC area o khe tabuk phansi ani yang lama swnamwi phidi. Norok sorkar kwtal phaimani tabuk le lama risidi hinjago. Tabuk le school ridi hinjago. Tabuk le twi ni kaham ridi hinjago. 71 bosor, 72 bosoro tabuk phano chini Tiprasa elaka o hwnkhe lama se kwrwi, twi se kwrwi, tabuk phano se current chwngya. Abo to nini development ni samung to nwng ba thwi rigradi. chini constitutional right. Twrwk twrwk khe chini right to expression, chini kok, chini manthaino twi kok sanani, aborok twrwk twrwk sentrejagwi tongmani norok jotono nugo takhuk tei bukhuk song. Tabok hwnkhe puila o ha tei dophano phiyoknai hinwi haphangrokni bisingo puila tabukno ADC o obo hai haphang phaio, je haphang ha tei dophano phiyoknai hinwi phaio. Je haphang chini Tiprasa rokno Tipraland hai ekba Greater Tipraland ni compromise, chwng compromise khaiya hinwi. Pandao, pandani achukphang tei chini Tipra Mothani President borom gwnang Sir Bijoy Kumar Rangkhol, chini TTAADC haphangni borom gwnang EM, PWD Education, Sir Chittaranjan Debbarma, tei oro phai manjak phainai chini YTF tei Tipra Mothani adongrokno chini chobani, Tipra Mothani chobani paiphlaiya hamjakma, kha kaham tei chobani chibai. Tei ADC haphangni phaisingtwibo norokno kha kaham tei hamjakmung yapharo. Kok hinkhe tamoni bagwi hothat sa khaiwi obo hai khe chwng kuthum lainani nangkha. Salsani bisingono obo hai khe norokno watwini bisingo tamoni bagwi chwng misil khainani nangkha, khorang tisalainani nangkha. Aboni prekkhapot, aboni kok kwcharmung, aboni kok saklaimung, yagulo chini president tei chini borom gwnang EM sir song norokno sai khwnao. Takhuk tei bukhuk song, norokno chwng kok rwmani ADC election ni swkang chini sanmung kaisano abo wngkha Tipraland haya khe ba Greater Tipraland, o duita bai chwng kunu compromise khaiya. O duita sanmungno twi chwng kunu compromise khaiya. We will never compromise. Chwng abono twi norokno kok rimani phainai ADC o tongmani chini sorkar kha khe, chini haphang wng khe, ADC ni puila odhibeshon no chwng Greater Tipraland ni resolution pass, bill pass khainai. According to that, chini a promise no chwng khorogo tonwi no puila ni chini odhibeshon no 25 tarik, thangnai 25 tarik o chwng Greater Tipraland ni chini resolution pass khaikhe, chwng bill pass khai rohorkha, norok joto no sai mano. Tai Tripura haste gwnangwino tabok welcome rwi Tipra Mothani adongrokno, chini council ni member, MDC, EM, chairman, somosto Tipra Mothani adongrokno bui tabok hambai yapharwi tongo. Tabok hwnkhe tamni bagwi chwng bill to chwng pass khai rohorkha chini ADC o. Abo tabok borok thangwi kwchaino sabo pass khaikhe khe chwng abo Greater Tipraland mano, abo wngkha. 1980 o borok norokni a Autonomous District Council sanmano yakar di hwnwi chwng bo aphuru yakar ya wngmani bagwi chwng joralo bebe andolon khlaimani bagwi borok danga sristi khlai rwkha CPM. Danga khaiwi sote sote chini borok rok tamjak baikha, ang joto document tubumani ang tini sana sujuk manliya, phunugwi baikha mo sabo sabo abo khlaikha. Tabuk bahaino o Amra Bangalini borok rok tei Amra Bangalini satro songothon rok bo sao, chini Tipraland manwi thangkha hwnkhe borok tong kesep wngnai, borok suson khlaijaknai, chwng bai sak nangya wngjaknai hwnwi borok sangbadik sonmilon khlai sao. Tai nukha chwng je Tipraland, Tipraland hwnwi chirigwi tongnai chini dopha rokni bisingo dolsa borok rok IPFT, borok se tabuk khe sao Greater Tipraland, abo obastob, abo kuno dino wngya, abono chwng birodita khlaio hwnwi borok misil khlailaio norok nukha na. Tai kaisa nukha chini Mebar Kumar Jamatia, Tribal Welfare Minister, bo khai sao, hajar bar ADC o bill pass khlai di, tobo Greater Tipraland man glak, abo obastob hwnwi sao. Ang Mebar Kumar Jamatia no oro tongthani tei waisa haino hai sana muchungo, hajar bar chwng tei bill pass khaiya, je waisa bill pass khaikha, abo baino chwng Greater Tipraland no tubunai, chwng borokni dophano phiyoknai, abo nwng naidi. Bo ha hamjago hwnwi simi dopharokno bebohar khlaiwi vote nawi BJP ni phalio o dopharokno phalwi rwio. Jar karone borok Tipraland to sani manya no manya, boi sanmano phano tabuk khe birodita khaiwi borokno phunugo. Tei waisa sao chwng Tipraland nango, chwng si Tipraland tubunai hwnwi. Baksa baksa borok rokno ang nugo, IPFT Tipraland sano, Tipra Motha rok Greater Tipraland sano hwnwi. Tatal, tatal, IPFT kono dino Tipraland sanya. Tipraland sannani bagwi bebosta khaikha, chwng no khlaikha. Chwng khaiwi borok kunu ya kunu khlaiwi dol swkagwi borok BJP bai thangwi chwng Tipraland thangno hwnwi sakha. Kintu BJP ni kendro ni borok rok som ekdom srai srai khlaiwi borokni High Power Modality Committee hwnmani a kokthai rokno aro tamo tamo manwi tong borok jotono srai srai khe phunukha. BJP bai IPFT gwdalmani jagao Tipraland ni kunu bahai kwrwi, kunu kokthai kwrwi hwnwi Sunil Deodhar saka, Hemanta Biswa Sarma saka, Biplab Deb saka, NC Debbarma no gana o achuk rwui. Tobo phano chini dopharok IPFT si Tipraland tubunai hinwi sao takhukno. Tamo khlainai? Chini o dopharokni bagwi andolon khlaio hwnphano o dopharok bujiya mamangno. Mo dopharokno ri kannani bagwi andolon ma khaio, rignai kannani bagwi. O dopharokno kok sanani bagwi Kokborok ma sanai hwnwi andolon khaio. O dopharokno bobisoto yak bai mai khochawi chadi hwnwi da andolon ma khaino, abo khe sai manya.